Video yathu lero tionesana mmene tingapangire kuti foni yathu ikhala kuti mwina mwake tinayikhazika pena pake ndi tayinyamula chonchi tisanayiyase izipanga vibrate chifukwa kuti pabwera call kapena ma notification yokuti ifeyo mwina mwake sitinaone. Ikakhala kuti mwina mwake sipanabwere uthenga uliwonse ndi kuti kuyinyamula chonchi sipanga vibrate. Ndeta tionesani kuti zimene zizi timazipanga motani. Ndi chimene mayenera kuchita ndikupita ku settings, kenako seselesa m'munsi ndikupita pa advanced features, kenako motion and gestures, kenako mumachongera palemba kuti alert when phone picked up, ndikuti mukachongera apapa ndikuti foni yanuyo mukangoti mwayinyamula ndi pabwera notification kapena call yokuti simunayione izipanga yokha vibrate. Ndeumo ndi mmene timapangira. Basitu kupanga kwake ndi kumenekoko. Ndi foni imene timagwiritsa ntchito momotu ndi Samsung. Tiziwitseni dzina la foni yanu kuti ndi chani, zatheka kapena ayi. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiyeni tionanso video yotsatira.